Tead, kunagi oli televisioon mustvalge. Päriselt. Ja kunagi nägi televiisoris ainult seda saadet, mis parasjagu tuli. Ei olnud. Oli, oli. Pidid kindlal ajal televiisori ette jõudma. Ma küll ei mäleta sellist aega. Mina ka eriti mitte. Saated ootavad härrad ära. Meil pole kiired kuhugi. Ainult Elionis saab nüüd salvestada üle 130 kanali. Telli ja vaata telerit uut moodi. Elion.